Puilano jotono no kha kaham. Tini kaisa miya Katiram Village Committee o joining program o ang je speech rimani Chakma hodano twi abono clarification rinani, taisa clarification rinani bagwi ang nongni bwskango ma phaikha. Miya je ang speech o je samani, je koyekdin ni age Council of Tiprasa Hoda, aborokni je borok je khorang tisamani Parbotto Chattogram ni no twiwi, abono khwnawi no ang saka kisu kisu ta jeta samung o bo tabuk tei Gondasora, hwnkhe tei West District ni Jarul Basai ba kwbangma jagao je Chakma hodani borok je engnani phai tongo hwnwi je samani. O kok samano rwgwi keboni, kunu hodani bwkhao hoito abo khao nangwi mankha na. Hwnkhe aboni bagwi ang sanai naio, ang jeta miya je kok samani, obono ang rosai nakha, karon ang kunu hodani ba kunu dophani against o saya, jeta ang kisa kubui, obono no sai rikha. Abono twi jodi keboni khao nang tongkhai ang sanai, sorry, hwnkhe ang ani kok miya je speech je samani, kaisa Chakma hodano twi ang abono rosai nakha. Ang kha khlaio, jara omono twiwi jara kha nangwi tongnai, omono twi jara bwkhao dui tongnai ebong bwkha somwi tongnai, borok clear wnganai. Tai ang thinango o Chakmani issue no twi ba o Chakmarokni korno twi ang saglak, hoito buini samano bo ang tai reference khaiglak. Hwnkhe ang kha khlaio je abono, je miya je Katiram Village Committee o je 111 poribar joining program o kisisa je ang mane 1 minute ni bo kom je Chakma hodano twi Parbotto Chattogram ni Chakmarokni je yango hapaimani no twi je kisa ta je samani, obono no ang rosai nakha, ani je speech no ang rosai nakha, hwnkhe ang kha khlaio je Chakma hodani bororok jodi kha nangwi tongkhai ba oino kebo kunu bororok jodi rosai mane omono twi kha nangwi tongkha hwnkhe kai ang sanai sorry, ang ani boktobyono rosai nakha, ang kha khlaio, oboni bagwi borok clear wngwi thangani hinwi jotono no hambai.